Бисмиллах. ДагадогӀу суна. ТӀамхой бара иштта боьлхуш ломара кхидӀа дӀа, шайн гӀуллакхе. Уьш дӀабоьлхуш болу цу некъахь йоьхкина муьжгичо лаппархаш яра. Иштта мелла а уьш хьалахьийна а яра. Баьццара а йолуш яра уьш. ХӀинца, масала, ахь хьайя, хӀара юккъера ши бегги, нана ши пӀелгги бари, юккъера ши пӀелгги, нана ши пӀелгги. Уьш ахь иштта тӀеттаӀийча, цхьа жиммал йоккха хир йолуш дуй. Иштта яра-кх уьш. И баьццара а йолуш шаьш. Уьш цхьа ткъайх иштта хьагулйина цхьа жима барза а бара кадийна. Цара уьш охьадоьдуш долу шовди чу ехкина а яра. ТӀаккха дӀасаделаш болчу хьаннашкан кегий дуткъ некъаш тӀехь а яра. Иштта цхьа стаг охьахуур ву аьлла, я стаго садоӀур ду аьлла, йолу шайна хеташ йолу меттигашкахь аьлла а яра. Цундела и хӀумаш цигахь кара а йора, цӀа царна тӀехь оьккхуш а хилара, тӀаккха иштта дӀасаделаш йолу акхароша хьакхарчий, нал я лу, сай, уьш хийла иштта лелхина а хилар. Хийла хьакха а карайора, даиман и цхьа орам лоьхуш ма хуьлий акха хьакха. И лоьхучунна хийла тӀеӀоттаелла, цо и мара батӀийна дуй шен. ЧӀогӀа онда ма бай иза хьакхий мара, и наллий мара. И батӀийна хийла хьакха а гина. Йо тӀехьа-м лехира ю уьш хьала а ван. Иштта дӀабоьлхуш тӀамхой а болуша, цхьа ваша вара хьалха дӀаваьлла воьдуш. Иза йоьллина йолчу цу лаппаргӀан тӀехь иккхи иза. ТӀаккха мача ятӀийна цуьнан, охьавоьжна иза. ТӀаккха важа вежарий тӀебаха цунна. Цо элира: Иштта охьавоьжна иза, охьавоьжна Ӏуьллуш ву иза, аьтто мача а ю цуьнан ятӀийна. Амма ша цу вогӀуно тентак ваьккхина а ву иза, и ког а шен лазар хаалуш боцуш хилча тера дара цуьнан иза, юха цо ала а элира иштта, тховза баьлла бу-кх иза. Амма цунна моьтту шен иза баьккхина бу. Цо боху: Ког баьккхина. Цхьа дай я цхьа велалуш санна, я цхьа и хӀума доцу хӀума долуш санна, цхьа тамашийна элира-кх цо иза. Шен баккъалла а баьккхина моьттуш дуй. Амма дӀахьаьжча, ког баьккхина бац, цхьа дика, амма мача ю цуьнан йохийна. Вуьшта цхьайолу мачаш хилар, цхьа чӀогӀа дика, уьш муха хилар хьуна аьлча, цу мачийн айланна чухлахьий, диллина эчиг хуьлу олура-кх цунна. И дуткъ. Цо ког каггам бора, хьо и тӀеваьлча. И цхьа кегийнаш хилча, йоккханиг хилча-м цо ког боккхур бу. Кегийниг хилча, масала, и тайпанаш хилча, ког кагбо, амма дӀа ца боккху. Кагбо, амма дӀа ца боккху. Иза хьал дара цунна тӀе нисделларг а. Мача ятӀийна, ког кагга а бина, амма дӀа ца баьккхинера, валхьамдулиллахӀ. Амма цунна шен дуьххьара ког дӀабаьккхина моттара, шен тентак ваьлла а волуш. Амира элира цуьнга, ког Ӏоьттина: ДӀавала, хьалагӀатта, цхьа а ког ца баьккхина аьлла. МоттагӀараллаш ма лелае аьлла, шен забар еш. Хьо ловзош Ӏан йиш яц вай аьлла. Иштта забарш цхьа шога забар еш хилар. Иза дика ду, иза галдаьлла хӀума а дац. ТӀаккха важа а кхета а кхета хьоьх. ТӀаккха цо шога забар хьа а йо, амма юханехь и цхьа дела а лой, дӀа а доьду. ХӀунда аьлча, масала, тӀехӀоьттинарг-м вон хӀума ду, делахь а, ахь цхьа шога, цхьа хам боцуш санна, кхета хир ду-кх шу. Ахь иштта цхьа шога забар йича, и баккъал тӀехӀоттаделла долу и бакъ хӀума дуй, цхьа хӀума доцу хӀума долу, и дӀа ма долу иза. ТӀаккха къонахашна юкъахь мел шога хилча забарх, забар юй хууш кхеташ хиларх. Иза иштта забар яра, дӀавала, кхин хӀума дац хьуна, хьалагӀатта, моттагӀараллаш ца лелош. Хьан цхьа ког ца баьккхина аьлла дуй. Иза забар еш хуьлу, иза хаза а хуьлура. Къонахой вовшех кхета а кхеташ. Ца баьккхинехь-м хьалагӀоттур ву со аьлла, иза, шен вежарша кхидӀа барам а бина цунна, иштта дӀавигира иза. Ша-м дӀавахалур волуш вац иза, хӀунда аьлча цуьнан ког кегийна. Ша-м дӀавахалур волуш вац иза. Иза тӀаккха хьала а гӀаттийна, вежарша кхидӀа барам тӀехь дӀавуьгу. Амма вежарийн кхидӀа дӀабезаш, кхидӀа дӀабан безаш, кхидӀа бан безаш неӀ бара. Вежарша иза дӀавигира, шаьш рогӀанехь хийца а луш, рогӀ-рогӀанехь хийца а луш, эца бина болчу барам тӀехь веам и хьалоцуш. Цунна иштта маха а туьйхира, дуьххьара цуьнан ког лазийначу хенахь, юха шолгӀа цхьа масала, цхьа 12 сахьт иштта даьллачу хенахь, цул тӀаьхьа а шозза маха а туьйхира цунна. Иштта кхидӀа дӀадоьлху шолгӀачу дийнахьа хьалхаваьлла дӀавоьдуш вара цхьа ваша. Иза къаьстина лекха а, онда а вара тӀамхошна юкъахь. Цуьнан лекхаллица муха къастар хӀунда аьлча, нийсса 1 сантиметр тӀе хилча, иза 2 метр вара. Цундела вежарша забарш еш а олура цунах. Хьалха ма вала а олий. Хьо хьалхаваьлча хьо лазавахь а, хала хир ду тхуна олий. Масала, хьо текхо дог ца догӀу хьуна тхан алара забар еш дуй. Цо алара тӀаккха, цо алара тӀаккха. Лаза а ца веш дӀакхалха ца мега со олий. Цуьнга алара тӀаккха тӀамхоша. Хьо дӀакхалха-м йиш яц хьуна тхан. Хьуна-м тӀаьхьа нора йоттало хӀума, герз а, кхидерг ша вордан санна аьлла. Хьо дӀакхалха йиш яц тхан олий. Иштта вовшех шайн забар йора вежарша. Иза даиман хьалха а волий воьдура. Муха дара хьуна аьлча, кӀелош я алсам дӀабуьйлабелира муьжги, мостагӀой. ТӀаккха цара, цундела муха хилар хьуна аьлча, хьалха волий дӀавоьдуш хилар цхьаъ. 200, 300 метр хьалххе генна. ТӀаккха цунна тӀаьхьа тӀебогӀуш берш кхидӀа тӀаьхьа хьа тӀебахкара. ХӀунда аьлча, масала, цхьаьний пхиъ, ворхӀ, 10 цхьаьний дӀавоьдуш хилча, кӀелонан тӀекхачахьа, цара вийна, масала, и ша верриге а бӀаьрналра тухуш йолчу заманахьа вуьйр волу дела. Цундела и цхьаъ кхалхар эр ду-кх цунна. И цхьаъ цундела ша хьалха волий дӀавоьдура. Ткъа хӀокху хьолехьа даиманна иза и лекханиг хьалха волий дӀаводара. И цӀа дӀаволавелча, и дӀасахьажавалале, инзаре генаваьлла воьдуш хилар иза. ХӀунда аьлча ша лекха хиларх терра цо масийтта гӀулч яьккхича, иза догӀу генаваьлла воьдуш хилар. Цо йохуш йолу гӀулч дукха яккхий йолуш, цунна тӀаьхьа а ца кхиара. Цо цхьа ког боккхучу хенахь ахь кхо ког баккха а безаш, цунна улле хӀоьттина-м дӀаваха а ца лора. Иза ша милаш ца вахча дуй. Ша нагахь санна цунна ца лаахьа, хьоьца дӀаван, хьуна цуьнца дӀаван лаарх гӀуллакх а ца хилар. И бохург ду, хьо цуьнца дӀавоьдуш валахь, и дӀа а уьдуш ваха везаш вара, иза я шен паргӀат вола а велла дӀавоьдуш. ХӀунда аьлча цхьа жиммал чехка вахча, и когаш цо баккхий бохуш дуй. Нагахь санна цунна хьоьца вала ахь, тӀаккха цхьаьний дӀагӀур вара ши-шиъ, амма хьуна цуьнца вала лаарх гӀуллакх хуьлуш дацара цуьнах. Хьо уьдуш ван везаш вара цуьнца. Цундела вежарша алара цуьнга: «Сан ваша, хьо хьалха ма вала, хьо лазавахь, хьо текхалур вац тхоьга», — олий, забар еш шай. ТӀаккха цо алара: «Лаза а ца веш, дӀакхалха ца мега со», — олий. ТӀаккха вежарша алара: «Ца мега дера», — олий. «Хьо-м хьан вара ву оьшуш, хӀуманаш текхе, хьан букъ тӀе, ша вордан санна гӀирс а, кхин йолу хӀуманаш а тӀе ма хуьу», — аьлла. Иштта хаза забарш йора вежарша, АллахӀ Дала декъал бойла уьш. ТӀаккха цо алара забар еш: «Кхин хӀуманна со шуна ца оьший-м шена а хаьа», — олий. «Шу хӀуманаш текхон бен», — олий. Цо иштта дуьхьал и забар йора. Амма шеко яц вежаршна вовше оьшуш, лоруш, вовше сий деш, тӀалам, ларам беш, сагатлуш бара. Хийла ваша гина суна, шен ваша дӀакхелхича, бӀаьргах хий хӀиттина, я юьстах ваьлла воьлхуш гина. Иза цхьа а галдаьлла ма дац, къонах воьлхуш хуьлу, къонах лазуш хуьлу, къонах мохь хьокхуш хуьлу. Амма къонах оьгӀаз воьдуш хуьлу, къонах дера хуьлу. Амма къонаха къинтӀера ца волуш, къонаха оьгӀазвахана даиман дӀавоьдуш, иштта ца хуьлу. Къонах забарх кхеташ хуьлу, схьаечех, дӀаечех. Иштта кхечанхьа дагавогӀу суна иза. И куьйгаш чӀогӀа даккхий ма дарий цуьнан. Санош олий сан цӀе а йоккхий, шийла йолчу хенахь дагавогӀу суна иза. Хьайн АллахӀан дуьхьа дохдайта соьга сан ши куьг олий, хьайн куьйгашна юкъахь. Ткъа валлахӀи, бакъ ма ду иза, и куьйгаш даиман довха хилар сан. ТӀаккха и цуьнан ши куьг инзаре доккха ма дарий, дера дохдойтур ду-кх олий аса, и цуьнан ши куьг а, иштта цуьнга гулла а дойтий, валлахӀи, и сайн шина куьйга юкъадоллар аса. Хийла, алхьамдулиллахӀ, иштта куьйгаш а, вежаршийн куьйгаш дохдина аса. ТӀаккха иза суна чӀогӀа дозалла а ду. Цо олура, валлахӀи, ма довха ду хьан и ши куьг олий. Хийла иза, масала, ан диъна аьлчи, и куьг ша довха долуш дуй. Хийла, валлахӀи, ан дӀа ма хийци олий. Я цхьа яӀанчу мох хьокхий хуьлу гу тӀехь волуш вуьшта, масала, хьацар долура, ю хьацар даьлча, Ӏа а ца лой, масала, цхьа иштта тӀехь йолу кетар охьатоттий, иштта дӀасатоттий, цӀогӀа цхьа чам боцуш де газ ма хуьлий. И хӀума хилча, тӀаккха ю ан ма хӀуттий, иштта хьайн куьг тӀедиллича, АллахӀ Дела вара ма чӀогӀа дика бахьана хуьлу цунах, олий, иштта вежарша хьастадора, иза чӀогӀа суна дозалла ду. Иштта эцу вашас олура, АллахӀ Дала декъал войла иза, ши куьг дохдайта шега олий. Со тӀаккха велалора, Делахь дохам дийр дара хьан уьш, хьайн доккха ши куьг хӀокху сан жима шина куьйга юкъа муха дуьллур ду те олий. Делахь хьан карча а деш, хьакха а деш, иштта цуьнан куьйгаш дохдора. Иштта тхо дӀадоьлхуш долуш, и хьалха а ваьлла дӀавоьдуш, цхьа цӀеххьана герз туьйхира. Цхьа 300 метр иштта далахь и генахь хьалха ваьлла воьдуш вара. ТӀаккха цигахь и дӀакхелхира дуьххьара. Юха кхуьнан тӀекхаьчча, иза бертал Ӏуьллуш вара. Иза цигахь и герз дӀасатоха доладелла, Мергашхан тӀекхечира. Мергашхан мелла а герга яра иза, Мергашхан тӀе а кхечира. Цхьана хан хӀоттийна вара цигахь хьалха ваьлларг, до эмиро, дӀадаххалц, хьакхаччалц аьлла. ТӀаккха цо элира, дакъа дуьтур дац вай аьлла. Герз хьадетташ долуш, тӀамхоша, и хьалха дӀавоьдуш хилла йолу меттиг яра, цунна тӀаьхьа жим-жима такха а текхаш, цигахь мелла а иштта цхьа гӀода юккъал иштта, эрна арахь яьлла бурт ца хуьлу, иштта и бурт яра цигахь, якъаелла. И жим-жима боьлхуш тӀамхоша тӀе а бахана, и ваша схьаваьккхира. Иштта юха цул тӀаьхьа цуьнан дакъа а эцна, важа лазийнарг а эцна, тӀамхой вай вежарий кхидӀа дӀа а бахара. Цу кепара вежарша шайн лазийнарг ца витира, вежарша шайн кхалханарг ца витира. Ткъа амма эцу вашас кхидӀа болу вежарий ларбеш дуй, ша цхьаъ хьалха а ваьлла, некъ бора-кх цо, мостагӀчунна нийсса дуьхьал. Цул хьалха а хийла хӀуманаш дара хилла. Цул хьалха а хийла хилла кӀелонаш яра, хезаш яра уьш, догахь кӀело хилла, хӀокхахь кӀело хилла бохуш. Цу муьжгаша я йолийна. ТӀаккха массарна а хаьара, миччу хенахь хир юй, цигахь иза иштта хила а хилира. Цо хӀун гойту аьлча, и ваша ша дӀакхалха там болуш долу хӀума, амма цунна майрра тӀе дӀавахара иза, ша дӀакхалха, дӀакхалха аьлла дуй, иштта дӀа а кхелхира иза. ТӀаккха и тайпа вежарий вай кхин хилла бу дукха, иза вайна дозалла ду. АллахӀ Дала декъал бойла уьш. Цу кепара церан нияташ юха а олу вай, даиман дӀадоьлхуш, схьадогӀуш, церан нияташ АллахӀ цхьаъ ван, и дӀахӀотто, шарӀ дӀахӀотто, АллахӀан дош дӀахӀотто ма дара. Даиманна хӀоранна, хӀора тӀамхочун киснахьа кегий мусхьафаш хилар, Къуръан дешар цара. Даиманна доьшуш хилар, даиманна азкараш деш хилар, Ӏуьйрин а, суьйрин а. Даиманна хӀорангахьа, суна гина ю цаьргахь, Хьиснул Муслим, тӀаккха я нагахь санна шегахь ца хилча, хьо яьшна ваьлча соьга лур ярий ахь, соьга олуш. ХӀоранна и ешна, иштта и мусхьаф а, Къуръан. Иштта и Хьиснул Муслим а ешна дукха дӀаса йиллина, дӀаса сеттийна, тиший хилар хӀоранна. Дукха ешар гойтура цо. Даиман киснахь латтош хиллехьара, масала, я тӀоьрмиг чохь латтош хиллехьара, тӀаккха цӀений хир яра и. Цундела и вежарий Делах кхоьруш бара, Делан дош дӀахӀотто лууш бара. Чу веана волу мостагӀа муьжги махкара араваккха лууш вара. АллахӀ Дала церан нияташ къобал дойла, АллахӀ Дала уьш декъал бойла. Вассаламу Ӏалайкум. Валлаху аӀлам.